tere kõigile, level 1 on tagasi. Meil on käimas nüüd veerandfinaalid, nagu ka maailmakarikas. Oleme siin taaskord Jonnega, kes on mulle andeks andnud. Ja minu kõrval on ka viies miinuses Sir Lancelot. Joo. Küsime kõigepealt seda, kuidas sul muidu jalgpalliga üldse on? Oled sa FIFA nagu suur mängija? Kus minu brillid on muidu? Aitäh! Kas just suur? Sa oled juba sitasti, sest sa kaotad kõik mängud, sest ta minu vastu mängib. See ilmselgelt ei ole tõsi. Mees on delusional. Aga no, ikka saab mängitud küll selles suhtes, aga põhiliselt ongi siis sõpradega. Ehk siis kohver, päevakoer ja Põhja-Korea ka mängib selles suhtes. Selge, aga hakkame siis mänguga pihta. Meil on täna Belgia ja Brasiilia omavahel. Jonne mängib siis Belgiat. Lancelot mängib, või Sir Lancelot mängib siis Brasiiliat. Kas võtame mõlemad kollased või? Telefon on siin. Ma reaalselt, mul on iga kord, kui me oleme seda teinud, siis ma küsin alguses, et mis värvi Belgia numbus on? Ma olen väga hea kommentaator, et ma tean. Ma igaks mitte võtan punased, sa saaks aru, kes... Thanks. Kui me mõlemad kollased võtaks, siis oleks nagu põnevam. Ma arvan ka. Siis saaks midagi aru. Siis ise ka ei saa aru, mis toimub. Aga teeme väikse team managementi kõrne ikkagi ära. Seda ei ole meil muuses keegi varem teinud. Päriselt ei? Jah. Ei, team management on selles suhtes ikkagi oluline. Selles mõttes siia maani ma veel teadnud, et selles mängus seda saab teha. Üle tuleb vaadata vähemalt satsa. Ma võin ühe nipi näidata, kuidas seda kolmnurka vajutada. Näiteks lähed mingi mehe peale, Marcelo peale, vajutad kolmnurka, siis ta pakub sulle vahetusi, mis on nagu sellised suurepärased. Võrdäärselt. Kas just võrdäärselt, aga ta pakub sulle midagi. Aga Marcelot ei tohi välja vahetada, ta on nagu hea vend. Kui ma nimesid vaatasin, siis Belgia nimesid ma oskan, vabandust, Belgia nimesid on raskem hääldada kui Brasiilia omasid. Belgia on lähemal ka. Jah, aga nimed võiksid kergemadest olla, et nagu sama kultuuriruum on niimoodi. Hakkab siis pihta Venemaal, Sochis, Belgia, Brasiilia. 48 000 pealt vaata, et maub sinna staadioniga. Sa tead rohkem fakti kui mina. Nägin just sealt. Okei, ma just ennetasin, et ma seda ekraan isegi näen, aga ma võibolla eksin sellest. Kas sa üldse nagu päris elus ka jalgpalliga oled tegelenud rohkem kui... Ei, mina nagu mänginud ise ei ole. Ma ei ole nagu väga andekas jalgpallimängija. On sul mõni muu sport, millega, mis nagu südame lähedane? Noh, sellist mingit jooksu, jalgrata, sõitu, sellised asju nagu pigem. Need on spordid, mida ma hindan, sest see on ellujäämissport. Kui sa oled jooksmises hea nagu spordiseisust, siis kui eesin taga ajab, siis sa suure kõnega käed ellu ka, eks ole? Jalgrattaga ka. Aga jalgpalliga naata see probleem. Jalgrattaga nagu eriti hea vaata, siis on nagu kiirem kui jooskus. Tõsi, aga koopa inimestel ei olnud jalgratta, et see on see väike probleem. No täpselt. Muljetavaldav juba ei on, et sa oled vähemalt harjutanud, et sa ei ole veel kaotanud. Ma ei ole kaotanud. Veel. Mis see skoor on nagu tavaliselt, et kuidas läheb mängud ja ole? No, me oleme siin näinud sellise kolm väravat on mängu puhul standard. Kattemit. On jah, üks on käes. Jah. Et kaks veel ja siis oled mallis sees nii-öelda. Okei, siis võib kinni panna. Siis võib jälle lõpetada, et on rohkem jällegi vähe. Mis sa arvad, muidugi oled sa nagu seda maailmakarikat jälginud? No, ikka. Ikka. Mis arvad, kas see päris tulemus on ka, et kumb võidab Brasiilia või Belgia? Kumma poolt sina oled? Kui meil on nagu sõpradega selline ennustusmäng ja kui ma nüüd täitsa ausalt öeldes, siis ma ei mäletagi kumma poole. See on nagu nii keeruline seda otsustada. Jah. Aga ma isiklikult arvan, et võidab Brasiilia. Ja ma arvan, et võidavad kogemuse pärast. Kes sa ennustad, et üldse nagu võidab või kes sinu üldine lemmik on? Oho, 2-0 oleme juba jõudmas sedasi. Üldine lemmik on mul kahjuks siin kohal peal nõustuma kohviga, aga Saksamaa. Jah. Olen olnud ka varasemalt Hollandi poolehoidja, nüüd Hollandil ei ole ka nagu viimasel ajal mingi paremini läinud. Ma ei taha ühtegi illusiooni purustada, aga Saksamaa ei võida enam see aasta. Saksamaa ei läinud kõige paremini, jah. Nad jah kahjuks kukkusid välja. Ma ise olen ka pigem tavaliselt selline Saksamaa poolde olnud. Muidu ma olen Inglismaa poolde olnud, aga nad on mulle nii palju haiget teinud. Aga nüüd Kolumbiaga mängides tegid ju väga head meelt. Ei, see oli tõsi, et nad ei olnud ammu enam, nad väga-väga ammu penalteid võitnud, et see oli tore hetk. Minul jällegi oli väga kahju, et Kolumbia kaotas, ma olin väga Kolumbia poolt.
sest ma olen klubi jalgpallis, ma olen suur Bayern Müncheni fan. Ja seal on siis palju Kolumbia mängijaid või? Ja seal on James Rodriguez näiteks. Ah, okei, okay. Sest ma tahtsin nüüd öelda, kuidas Kolumbia ja Saksamaa oma vahel, et Bayern Müncheni, ma saan nende sõnadest aru ja ma tean, et need Euroopa asjad, aga juhul kui mu geograafias just väga suur kaks ei olnud, mul oli kõige rohkem 3 miinusmeed olnud või 5 miinusmeed. Okei, okay. 5 miinusmeed on väga hea pakkuna. Meil ei ole keegi vist kohe seda 3 väravat esimese poole jooksul ära löönud veel. Okay. Et võib 6-0 ka tulla sinna. Mida sulle emotsioonid on? Vaata ekraani, mitte mind vihast, aga... Ai, ma ei ole üldse vihane selles suhtes, pettunud ainult, et täna lihtsalt ei ole minu päev ja nii on lihtsalt. Aga teil on vara öelda selles suhtes, et 35 mänguminut käib olles. Tõesti. Ma usku ei tasu nagu kaotada kohe. Nagu ei, ma ei ole usku kaotama, ma lihtsalt tean, et Karli poolt tuleb kohe varsti väga mürgise kommentaarid. Mürgiseid ja mina? Nagu eelmine kord. No, sest ära mängi Inglismaad. Ma pean ütlema, et näha nagu seda, et sa oled parem mänginud seda. Parem. Kõige esimene FIFA, mida ma mängisin, oli FIFA 94. 94? Just. See on päris, kas nagu... Kronoloogiselt hakkaski 94. pihta. No... ei, 94 oli, see oli mul mingisuguse arvuti peal, mis ei jooksutanudki vist midagi rohkemat kui see FIFA 94. Siis ei olnud veel 95 ka. Windows 95 ei olnud veel, see oli enne seda. Ei, jah, aga ma ei mänginud aastal 94, siis ma mängin veidik miljem. Aga 99 oli see, mis oli nagu kõige selline, ma ei tea, põnevam FIFA-des, siis esimene põnev FIFA. 3-0, millal see juhtus? Ma isegi teadustasin seda, siin tutustasin inimest oligi 3-0. Karli, pane asju tähele. No, ma olen... Super kommentaator. Ma olen professionaal. Esimene pool aga läbi saama. Oi, 3-0. Kus see tuli? Oota, Brasiilia on see, kes kollases mängib. Nii, teine pool aeg. Belgia endiselt kaotusseisus. Ma ei tea, miks ma seda naeratasega ütlen. Mäng ei ole muutunud sumbuurseks. Aga võibolla tuleb siit ka siis... Ooo! Aga peale löök oli ilus. Oli. Seda ma tunnistan, aga ei. Tead, see MM on üldse, nii-öelda need suurfavoriidid on järjest välja kukkunud. Vahepeal tundub, et kas üldse on nagu mingi tähtist, et mis, kui palju seal jäid mängijad või mis tabelis, mis kohal sa nagu oled. Et see MM on kukkugi loterimoodi tundub natuke. Kui me Saksamast räägime, siis Saksamas nagu see valik turniiri oleks väga hästi eelnevalt, enne turniiri nagu. Et seal nagu võeti suurepäraselt kõik. Aga ei tea, mis see siis. Ei olnud isupoistel. Mäng nagu oli väga nüri. Oma väravaid oleme ka näinud see turniir päris palju. Minu lemmik oma väravate fakt, mul on 2 tükki tegelikult. Üks minu lemmik oma väravate fakt oli see, kui Aston Villas üks mängi. Esimene mäng, mis sa tegi seal, lõpuseis oli 2-2. Üks mängi lõi kõik väravad. see oli tema debüüt. Kuidas sa Belgia kaitsel ütleksid? Kas see on hea kaitse või halb kaitse? Halb. See Inglismaa oli parem. Kuidas see rünne on? Parem. See kord ma üritan nagu areneda, et läheb ründe peale, aga nagu kaitse ei ole mürgaks. Võibolla oleks pidanud ka siis enne vahetama mehi välja. Ei. See on hästi tähtis. See on okeid mehed, ma isegi mitte ei näe vajadust, et oleks pidanud vahetama, aga oota nüüd. Ta on nagu terved, see mulle meeldib. Au ära! Jaa, mitte, mida võidu ole? Jaa, teeb rünni. Pidin tasa tegema. See tasa veel päris ei ole, aga see on teel sinna poole. Eelmise kuna... ma pidin tasa tegema. Rünne. Ja kuna palja on ümmargune, võib juhtuda kõike veel. Just. See viimased minutid on käimas. Kas sa jõuad need 2 väravat ära teha, mis sa arvad? Proovime. Ma ei usu, aga võime proovida. Kas me näe? Aga suure tõenäosusega siis lõpptulemus tuleb ka sama. 3-1 näiteks. Kõlab loogiliselt, eks? Võib. See oli suurepärane kaitse. Ilmselt mõned seda alati nii põnevad. Käsi, ta võttis palli kätte, see ei ole ju... See ei ole seaduslik. Ju. See ei pruugi olla reeglite põneva. Korra tundus nagu, et läheb hästi, aga siis sai läbi ja... Meil ei ole läbi. 2 väravat ei tule sealt ära. Aitäh, Karl, toetuse. Sa oled kuidagi nii armas jälle minu vastu, et kui ei, jõudne. Ma proovin lihtsalt realistlik olla, et sa lootus üles siimasel hetkel. Oli meeldiv. Väga meeldiv. Nii. Ja oligi, meil on võit olemas.
kallid, kallid vaatajad, mängumäng on läbi. Ennustage siis all kommentaarides, kes teie meelest siis päris mängu võidab, kas Belgia või Brasiilia. Õigesti vastanute vahel loosime välja kolm PlayStation Plus kolme kuu kaarti. Ja. Kas ma võin ka osale võtta sellest loosimist? No, ilmselt küll, jah. Ilmselt küll, kui sa leiad video ja kommentaari. Kas me saame siin nagu rääkida ka kuidagi? Sa pead lihtsalt enne mängu nagu vanema. Okei, väga hea. PS4 for the players.